bang pho emeli thai do la da Karbi Anglong pe ko mama lo niliamen pulat punon niso terang pi tuliram rong hang lun sing teron surjo rong pha habi teron lalang le tum bang pho ke Karbi Anglong pen emeli ke hai do tum lu lalang le tum si minister lo nahi ho lada ko mane ha kuna ne ke do ke che asule lada Karbi Anglong ke HD minister na manang ji gali lasi lalang litum bang pho phan li kapin rem gali nang litum lawang so che thek dunong le dama nang litum me thang lawang so minister ang hoi kelong ji ala bang phan ke pe grong putha nang litum piniani ko piposi BJP along ke do Karbi atum taben BJP along ke thekere atum pini ani piposi ase chi biha hedelo lapen song ko ane la Karbi Anglong do organization ko ane do sitam piniani people sinale tung ting sam do trip lo tang matang te ile tung ke che ke bia so fan dong la da ile tung Karbi Anglong ke pe ge khanjang lo ma ho BJP aliga tum la pen la bang pho MLA phan dili pini karjulo nangli tuma phan dili nang karjula hello Karbi Anglong ke Karbi Anglong district ke nang tum ke che ke bia phan dong nang tum pe ge khanjang lo ma matang te nang itu corruption do thupi khangjang to nang itu la HD minister anta nang itu chohang na he daluma nili nang itu hala sinang puji athema labangso minister non amen lason hello non Karbi Anglong along HD minister alang li kunara solo alang li lake amen lake Krishnendu Pol boy komalo lake bangalia muni Pol hello pal bangalia muni la kunalo la so muni ke do punante alang li ahem ke kunalo lake pathar kandi kunalo adim ke lake Karimganj Sasor hala dasi ke theki dio muni Karbi Anglong da atokanu ilitum da inglongar lok kidu kisung Karbi akhe tuma kisubit kidu kisung la tuna chiniji ma ho ha lada kidu kisung ka chiniji ke la bang pho tum ho niso terapi tuliram rong hang lun sing teron surjo rong phala pen habit teron tum sidak chiniji alang le tum sila da lokela munit kente people la alang le tum la MLA anta si palong nu dinde la pela ko isito tulan guardian minister ko Piyush Hajurika phansi pi are kona pena angul sila kona pen lo la so award ke thap je guardian minister puge ha lada HD minister pudono la HD minister si doben na ko pilo guardian minister puge lasi BJP atum ke claim ke dam ke hinupi khanjang lapen BJP long ke do Karbi atum banga khe atum non bangali behari atum minister ke long nangli tum lada social media long tok pen nangli tum congratulation ki pidunji nangli tum therakha deli puji ko bangke nangli me thanga khe tum long dum des se pudote nangli tum copy polo la BJP long pe o eno nangli tum a party ka break dono APHLC long wa eno nangli tum ke claim dam lada ke me nangli tum phanang peji nangli tum MLA ke man pen copy ali dolo lada kho nangli tum copy ali dolo nang kham tha pini ani Karbi Anglong manang le tum ko alo ke claim thek tunji ko an sin nangli tum ke kam si jotun po nangli tum phan li tum la dak pasinang chi charder nangli tum la bang pho MLA tum thirak nangji rat angno ka cheklang nangli tum nangli lam kaningje nangli tum rara long ka chi pindak nang thek long lokte nangli tum phan li tum nang pin remji jongsi nangli tum minister chi polong dum thek ke de putante nili tum PHLC pe nangli tum phan pin rem pigi lapen nangli tum phan pini media theno ninjelo nangli tum bang pho angbong ladak HD minister long thek the de pute Karbi Anglong along Karbi rat atum ke nangli tum phan boy tai pharu nang pan thogi nili thinasi bini media no nangli tum phan nili klata kalam the nang than dasi rat kadokawe Karbi Anglong rat atokanu kedoan BJP atum jongsi rongarlo atokanu nangli tum phan lam thulang dok pe nang than do le putante nang tum kanton nu sing tonu nai la tum phan ko people of pulotante Karbi Anglong ke pahin no la tum hello Karbi Anglong ke chujotum la tum hello Karbi akhe phan amhang ke pa ik amhang Karbi akhe ke aphan ke pavir la tum hello nasi ini tum Karbi Anglong arara tum komane job card komane urunodoy 1200 nang se thap lok pele nang tum BJP phan me pik punai jikali hala nang tum aso le pe nang tum ke dobek along le jogjima hala si chema tha nang tum non la 1250 taka paisa nang tum hanang thap thap pe nang tum la hejemai dog mai le nang tum ke khoi nei gali laso hejemai dog mai joni si nang tum along le phelang ili tum along le phelang virpu
Asi lai hoi nang litum scheme chanun ri pole chanun tame sitame la high scheme chanun pen nang litum along le phelai che jori ilitum khe phan pawiri la pen ilitum sumara tu phan akisung bitekang ri neli la an khansi rana phan stame pachini pol aro ilitum la da councilor long non ke dobo matum la MLA bang khotum jongsi alang litum HD minister long lo wasonte ilitum ke klemedam tame seni polo ining ke hangpen ke klem ke dam ta pun che un daji mene ke sumana akaw mukha ge sitame nona bangke laso BJP a sarkar nang do tik abangke PGR along ke election un elo lage kudak lo lapen PGR election un elo lapen ilitum article 244A ke laso BJP a sarkar do tik ke ilitum karbia ke phan ke nang pe lapen eviction ta claim klik lakan neli pudak lo lapen neli pinia ang bong seme sitame neli kopia seme thepi mata neli tang derji lapen seme sitame neli anderji